Зударий Дала ялсаманица кхаъ баьккхина зударий билгалбина, церах цхьаъ ю Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ФирӀавн балех хьалхаваьккхина хилла йолуш йолу зуда ю-кх. Мила ю иза? Асият ю-кх. Асият ФирӀавн хӀусамнана хилла. ТӀаккха цу ФирӀавно хӀун деш хилла? Жуьгташ юкъахь хилла долуш долу божабер, жуьгтийн къоман дуьнен чу делла хилла долуш долу божабер цу ФирӀавно дуьсуш хилла-кх, дуьнен чу ма деллина. И дуьнен чу делла аьлла хаа ма хиънехьа, и кӀант вуьйш хилла ФирӀавно. ХӀунда? Дера хилла, пханаршка хьош хилла болуш болчу наха хаам бина хилла цуьнга: «ХӀай ФирӀавн, хьан паччахьалла дӀадалар хир ду хьуна, жуьгтех дуьнен чу ваьлла хилла волуш волу кӀант бахьана хир ду хьан паччахьалла дӀадалар», – аьлла. Иштта и хаам бина хилла-кх ФирӀавне. ТӀаккха цо дуьнен чу мел даьлла хилла долуш долу бер дуьйш хилла тӀаккха жуьгтийн. ТӀаккха Муса-пайхамар дуьнен чу ваьлла, жуьгтийн къомах. Муса-пайхамар дуьнен чу ваьлча, цунна нанас цаьрга и шен бер ца дайта, дечиг тускар чу а диллина, и Муса цу чу а виллина, тӀаккха Нил олуш хилла долуш долу и хи Мисрехь охьадогӀуш ду-кх иза. Эцу хи чу виллина-кх тӀаккха. Цаьрга-м войтур вац, Дала динарг хир ду-кх хӀокхунах аьлла, цу хи чу дӀахецна-кх цо. ТӀаккха эцу хино хьуш ФирӀавн гӀала йолчче хьавалийна тӀаккха иза. ТӀаккха и ФирӀавн гӀала йолчче хьакхаьччу хенахь, эцу ламех, ламаш болччуьнгахула иштта кечйина хилла-кх цара и гӀала хин, хи тӀе а кхочуш. ТӀаккха эцу хин йистехь хиъна Ӏаш хилла йолуш йолу Асиятана гина-кх тӀаккха и тускар. ФирӀавн хӀусамнана ма ю иза. ТӀаккха Асият тӀе а яхана, цо и тускар хьаэцна, дӀахьаьжча, чохь кӀант хилла-кх. И кӀант Дала шена хьаваийтина ву бохуша, дукха чӀогӀа хьоме лелош хилла цо иза. Иштта, ФирӀавн и мичара ву ца хаьа, и хӀун ду ца хаьа, и вен веза бохуш ФирӀавнс кхоьруш волу шен. Асиятас ца вейтина-кх иза тӀаккха. ХӀара хи чуьра хьавеана ву, хӀара Дала хьаваийтина ву шена. ХӀара шена Дала дина совгӀат ду бохуша, иштта шен куьйга Ӏуналлий кӀелахь Муса кхиийна цо тӀаккха. Муса мила ву? Муса Дала мел бахкийтина хилла болуш болу пайхамаршна юкъахьа, уггаре базбина хилла болуш болу пайхамарш хилла пхиъ пайхамар. Улул-Ӏазми минар-русул аьлла, Дала Къуръан чохь билгал а бина, Дала сийлахь бина хилла болуш болу пайхамарш хилла-кх уьш. Церах дуьххьарлерниг Нухь-пайхамар ву, тӀаккха ИбрахӀим ву, тӀаккха Муса ву, тӀаккха Ӏийса ву. Царна юкъахь Дала уггаре вазвина вай пайхамар Мухьаммад элча а ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта и пхи пайхамар Дала беза а, сийлахь а бахкийтина хилла болуш болчу пайхамарех бу. ТӀаккха и Муса Асиятас вен ца воьдуш, хьала кхиа вайтар бахьана долуш, юха и бусулба дин цо кхайкха а дина, иймане еана Асият, Дала ялсаманица кхаъ баьккхина-кх цунна.